Hai teman-teman semuanya, gimana kabarnya hari ini? Semoga teman-teman semuanya selalu baik-baik saja ya di masa pandemi ini. Di sini, saya akan menayangkan sebuah video edukasi tentang etika batuk. Teman-teman tahu nggak, batuk tidak asal batuk loh. Batuk juga mempunyai etika. Teman-teman pengen tahu lebih lanjut bukan? Yuk kita lihat di slide berikutnya. Cekidot. Ini loh teman-teman arti dari etika batuk. Tujuan dari etika batuk adalah untuk mencegah terjadinya penyebaran suatu penyakit. Berikut ini adalah etika batuk atau bersin yang benar. Lihat ya teman-teman. 1. Gunakan masker. Selanjutnya, tutup hidung menggunakan tisu ketika batuk. Jangan lupa membuang bekas tisu yang tadi sudah dipakai ke tempat sampah. Adapun kebiasaan batuk atau bersin yang salah. Yang pertama, tidak menutup mulut saat batuk atau bersin. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut. Yang ketiga, membuang ludah atau batuk di sembarang tempat. Dan membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Dan yang kelima, tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Siapa saja sih yang perlu menggunakan masker? Perhatikan ya teman. Adapun cara memakai masker yang benar. Bagaimana sih caranya? Disimak ya teman-teman di slide ini. Ternyata membuang masker juga ada caranya ya teman. Yuk kita simak. Nah, begitu teman-teman. Sekian dulu ya video dari saya teman-teman. Dan jangan lupa menggunakan masker jika keluar rumah. Bye!